Oké, mensen. Hopelijk a sani is goed. OBS ben gi mi a vraagteken fu OBS, san a betekent disi. Ja, mensen, dan o go doro anga sani disi. Mensen op YouTube, hopelijk komen jullie snel weer naar binnen. En dan ben ik weer te zien. Send wan text message, kom. Ja, mensen op YouTube, un de baka. Er is maar een filmpje van 16 minuten. Oké. Ja, mensen, mi de baka tapu YouTube, mensen. Alamala un go baka tapu YouTube. Un de, YouTube de baka live, mensen. Ja, mensen. A fyofyo tori. Sonten, sonten wi e waka tapu a dan, toch. Sonten, sonten, daarom a sani de tu, toch, mensen. Wi meki, son leisi wi e kisi atibron. Èn a atibron son leisi, èn en mu poti tapu a sma srefi. A pikin son leisi e kisi a kosikosi. Ma a mma toch, of a ppa, a no a pikin e kosi. Ma na kande na a frow e kosi, of kande a frow e kosi a man, ma i si a pikin, den e saka saka gi a pikin, den e diki a pikin. Omdat san ede, a no man si a man na fesi, of a no man si a frow na fesi, den e teki a atibron tapu a pikin. Ma san e create, a no sabi, san e meki a no sabi. A sortu atibron, a negativiteit de tapu a sma, want san ede, kande a man, kande a frow du wan sani, dan a frow of a man wani teki wraak. Dan in plaats a teki a wraak tapu a frow of tapu a man, e teki en tapu a pikin. Of kande a frow de nanga bere, wan pikin san psa, a man e bigin bla, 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 du ala soni. Yu ferstan? Thank you, thank you, sisa dape na in Frankrijk. Thank you, a geluid. Moi, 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 moi. Thank you, thank you, thank you, thank you. Bedankt, bedankt, bedankt. Mi no man sa taki na Frans. Maar in elk geval. Luku, a sani disi fyofyo na, den man e taki fyofyo. Ma un sabi dati a no fyofyo. A sani disi na wan wisi. Na wan wisi. Omdat san ede, yu mofu a wan wisi, no sabi dati, no. A soso taki mi taki de, i kan wisi wan sma. Want san ede, luku no, efu yu a wan bakru, toch. Dan a bakru fu yu de nanga sani san a lobi du ogri, toch. A wan ogri wan. Den meki en ogri, den meki wan ogri bakru. A no den meki en. Den leri en du ogri. Dan yu now e opo yu mofu e taki sani, toch. Ya, mi no lobi a sma dati, mi no lobi a buurvrouw, mi no disi, dati, mi winsi so wan sani nanga buurvrouw disi, dati, dati. Bam, bam, buurvrouw waka, wagi naki buurvrouw, bam. Den e taki, gei, san psa. Na wisi yu poti gi en. Omdat a bakru san yu abi go du a wroko. Sonten, sonten na go begi go du. Sonten, sonten yu opo yu mofu yu wani taki. Sonten, sonten na fyofyo fu en meki i luku a pikin bigi. Yu mma disi, yu mma dati, of disi, i seni a pikin pe yu mus seni en go. Of i si yu mma, yu mma de so, yu p'pa disi, ala so sani nanga yu mma disi dati. Èn yusrefi, yu o tron leki yu mma, yu o tron leki. Mi e winsi dati san wan dei, mi winsi go a strafu, mi winsi disi, mi winsi ala. Te yu bigin taki winsi, winsi, winsi. Te yu mofu opo bigin taki winsi, winsi. Dan brada nanga sisa, dan mi o taigi yu wan sani. Dan no wan sma no kan taigi mi taki yu no sabi pe fyofyo mopo. A fyofyo altijd de ini bere. A nek fu yu e luku taki, ai, mi winsi a disi sani, mi winsi a man libi en, mi bibi, bibi. Mi winsi so, so, so. Ma ini a bere a e mopo ini a famiri. Dorosei sma o taki, ai, mi winsi so sani, ma dorosei sma o go teki wan sani fu tyari kon naki yu trowe. Ma te wan famiri srefi opo yu mofu fu taki, a wan mama sani. Wan wisi, wan famiri wisi a moro hebi wan sani de. Omdat san ede, moro furu wi, toch. Èn luku, mi o taigi wan sani, moro furu fu wi, toch. Altijd te wan sani psa nanga unu, toch, altijd wi o lon go a dorosei, altijd wi e luku a dorosei. Ai, na skande, na so, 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 na so. Ma un no e noiti e luku ini bere. Noiti yu no e luku ini bere san e pasa. Noiti. Wi o lon go a dorosei altijd. Wi o go a dorosei go luku taki, wi o luku a dorosei. Uit thuis luku taki, ei, wakti. Kande na a buurvrouw. Kande na vriendin fu mi. Want altijd na wan sma na dorosei, noiti na wan sma ini sei. A no kan. No, mi mma no kan du dati, mi p'pa no kan du dati, mi sisa no kan du dati, mi nicht no kan du dati, no, mi no kan, na mi nicht, na mi nicht. Is mijn nicht, is mijn nicht. Wi e lobi bari toch, na mi nicht, na mi m'ma, na mi padisi. Ma ala sani mi o taigi un brada nanga sisa, un mus sabi, un ala libisama, un alamala na libisama. Un ala libisama abi wan difrenti maniri fa wi e waka. Difrenti. Alamala na wan fasi. No wan sama abi wan. Den man taki, a man dati a basi, a maniri fu dati. No. Kande a pikin sama, a trawan sei no si ete. A tra sei mus kon ete. Yu ferstan? Na leki yu no sabi san a man fi yu diki e diki. Sonten, sonten, dan son leisi, son leisi toch. Te den e bigin diki densrefi, dan fanafu tapu uku se yu e yere den kaba. A heri biti wiki, want a man nanga pai krutu e feti a leki. Den pikin e kon bigin ala so sani e bigin sanga, den pikin e waka law, den pikin e disi ala so. Na fyofyo, na wisi. A man p'pa wisi den pikin so dan dati den no sabi srefi. Èn daarom toch brada nanga sisa toch. Mi o taigi un wan sani. Sonten, sonten, un mus sabi wan sani taki. Yu mofo kan broko ala sani. A no yu m'ma nanga yu p'pa sa meki a fyofyo. Hafu waka kon sonten fu broko a fyofyo dati, no. Yusrefi kan naki en trowe gewoon, a broko, a broko. Bika sanede mi e taki a sani dati taki, brada nanga sisa. Omdati sanede, wi ala sama e sonten wi e prakseri taki, mama na so, papa na so, un mus abi waka go na den. Un mus abi go na den bika na den meki, a no de so. Yu no abi fu waka go na den. Solanga yu e bribi tapu yusrefi, solanga yu sabi taki suma na yu. Want yu mus denki taki den na wan libisama leki mi. Bika efu den kan meki, mi kan meki tu, mi kan broko tu. Te mi teki mi krabasi, mi kan du iniwan sani san mi o abi fu du. Ma un mus taigi wan sani tide, brada nanga sisa. No teki en na ogri pasi. A no tru yu o tranga wan, o hebi a de. Taki yu mama wisi of yu papa wisi of yu neki, tanti, sisi wisi yu. Te mi e taki wisi, teki taki mi amba. Na yu mofo. A no taki den go teki sani, ma anga den mofo. Teki yu krabasi, den kari nana tata. Kari ala den konfo fu mama sei, papa sei. Kari den wan san go a sabana fu mama papa sei. Dan mi sa si, na si hama, na san san den du. Yu neka, yu kan lusu en yusrefi. Omdat sanede, efu den no de moro, dan a fyofyo waka kon, a wisi waka kon a yu tapu, dan san yu e du? Dan a fyofyo, a wisi wiki, dan san yu e du? Yu o go na den berpe? Yu o go na grebi na den? Taki hei, yorka, yorka, un lusu a fyofyo san ben un meki yere. Un puru mofo. Brada nanga sisa. Leki fa mi taki hinki wan ten. Taki. Iniwan yaka, iniwan problema abi e lusu. A no kan de taki mama no de, papa no de, a problema no man lusu, want den no de, den e gwe. A bakru dapu, un no sabi san un mus du anga a bakru, want den no de. No, no. Na a fasi fa yu e waka. Èn mi o taigi wan sani. Solanga yu abi na bribi tapu yusrefi. Solanga yu sabi taki a nana tata de, èn mi e bribi tapu en. Want sonten, sonten yu kan taki yu e bribi, ma yu no e bribi. Èn sonten tu yu taki mi e bribi a nana tata, ma yu go a kerki sonten, du, teki Bijbel. Bijbel a no e lusu. Na yu na Bijbel, Bijbel na yu, efu yu wani poti en wan fasi na so. Dan leki fa mi taki, konfo a yu, yu na konfo. Yorka a yu, yu na yorka. Dan leki fa mi taki na fesi, taki iniwan sama abi konfo, èn ini konfo abi sabi. Winsi yu no abi a sabi san yu musu du, ma yu mus sabi taki konfo ini bere e waka go na densrefi, den e taki anga densrefi, den sa tyari a boskopu kon gi yu. Wan Aisa sa waka, yu si wan ai, luku, mi o taigi wan sani, brada nanga sisa, tide un arki bun. Sonten wan Aisa kan waka kai yu kon gi wan boskopu, ma a no taki taki Aisa e bari a yu tapu. Sonten, sonten wan yorka kan kon, wan kabra kan kon, kon tyari wan boskopu srefi gi yu. Wan tra konfo kan kon, kon tyari wan boskopu gi yu. Ma no taki dati a konfo dati e hanka sonten na yu tapu kaba. No. Bika na famiri konfo, te yu aksi fu wan sani. Den a konfo fu yu no man, dan konfo yu o go a waka go luku saki pe ya. Suma abi a sabi, meki a kisi a sabi fu tyari gi mi asi, meki mi asi du san mi fu du. A dido dido mi e taigi un hinki wan ala leisi taki, Noiti prakseri taki yu no man lusu yu problema. Sonten, sonten yu abi fu go a wan obia, ma a no ala leisi. A no ala leisi lontu Patra e go, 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 go. A leki a skoro yu e go, ala dei yu mus go a skoro. No. Daarom brada sisa, mi wani taigi un wan sani. Yu si a sani san den e kari fyofyo, san mi e taki a wisi. Toch? Un mus sabi taki wi alamala kan puru en. Te yu no sabi, te yu no mopo uit a bere, te yu no mopo fu yu oso, fu yu mama oso, papa oso, mopo nanga sani dati. Dan yu kan de, dan yu no sabi. Ma sonten, sonten, wi alamala, a leki fa mi e taki altijd, wi e taki taki un no kisi boskopu. Ala den sani wi e kisi boskopu fu ala sani, konfo no kibri noti gi yu, no taigi. Ma efu yu no wani poti en na yu koko, yu wani libi en so. Yu wani prei taki yu a kerkisma, of yu wani prei taki so yu no e de nanga den sani dati, dati a yu saki. Te a yuru doro, yu no bari taki mi no sabi noti, mi no kan du noti. Bika a man nanga a uma, wan fu den musu kisi a boskopu. Mama musu kisi a boskopu, papa musu kisi a boskopu, granpapa of granneef of suma musu kisi a boskopu taki, ei, a tori san e pasa, luku so. Luku san pasa nanga Yosha. Sonten, sonten, abi kinere e bali e krei den sani. Den man e taki yu mus seri a pikin fu yu. Ma mama fyofyo dape. Ma den wani seri a pikin. Èn a sani san mi ben taki a fesi ba, un no teki a sani taki leki te meki sma kai yu taki yu mus seri pikin. Aksi den san den no wani seri den pikin. Ma na wan fyofyo kan de tapu a pikin. Ma kande na wan bakru san de a lontu fu a famiri bere, èn wan kon plei nanga pikin, ma pikin no wani plei nanga en, a yorka fu a pikin no wani plei nanga en. Ma direct den wani seri en, direct den wani taki a fyofyo. Èn den obia sama disi, toch, san e waka go e taigi sma wan lo rommel, in plaats dati den libi a sani, efu yu no man, efu yu no abi sabi, libi en. Te yu a sma taki mi no sabi, waka go a wan tra sama. Ma no bigin taki yu o du so, du so, du so, dan na soso a man, a seri yu e du dati bika yu no wani meki a sma gwe bikasi yu wani a moni fu a sma. Ma dan yu no du noti gi a sma. Dan san yu e kles. Èn sonten, sonten, te a sma waka kai yu nanga pikin of san so. A de a wan krabasi nomo yu abi fanowdu, te a sma taki a bun. Luku du so, naki a sma ede, dan meki a sma gwe. Yu no abi go taigi a sma taki a sma mus go wasi disi, a sma disi dati, ala sortu sani. Wan fyofyo, mi o taigi wan sani, fyofyo a no wan bigi sani fu puru. A, ya, na mofo, nanga wan krabasi wan. A wan krabasi wan. Dati wan. Efu mama poti wan heri tra sortu wisi tapu na pikin, a poti bakru, a poti yorka. Want dati na ala sani na wisi. Fyofyo a wisi. Bakru, yorka poti tapu pikin, a wisi tu. Wan tyatyi no kan, efu yu poti, efu yu go e den. Of yu seri wan bakru gi a pikin fu yu. Of yu seri yusrefi, yu gi a bakru a pikin fu yu. Na wan wisi yu poti en. Yu ferstan? Want wi alamala e prakseri wisi na te disi, te wan sma seni wan sani kon gi disi, dati a wisi. No. Te yu mama of yu papa of yu granmama of yu granpapa gi yu, teki yu, dan taigi a bakru taki luku, yu kan abi a pikin disi. A wan wisi. Want dan yu no te yu waka kon, abi sani fu du, dan a bakru ala sortu sani yu abi fu du. A wan wisi. Want efu den no ben du dati, yu no ben abi fu du den sani disi. Yu no ben abi lasi fu den sani disi. Want mi e kari den na wan lasi. Winsi fa a de. Èn di dati mi e taki, iniwan sani san a famiri abi, san a famiri meki, sma sabi fu en, a bere sabi fu en. A no kan de taki den no sabi, a bere sabi. A bere sabi, hundru hundru. Want sani no e pasa zomaar toch. Sani no kan pasa zomaar, zomaar sani e pasa, ai, zomaar sani e pasa. No. Ala sani abi en fasi. Èn moro furu, den problema san wi abi tide tapu a grontapu leki libisama, nanga konfo. Pe a e mopo? A famiri. A famiri. A no e mopo na wan tra presi dorosei. No. Leti ini a bere a de. Leti ini a bere a de. Dan wi e luku unsrefi taki yo, san e psa nanga wi yongu? San e psa nanga wi, wi libisama? Taki a so un no lobi unsrefi. A so famiri e libi nanga densrefi. Dan wi e aksi unsrefi taki yo, fa a grontapu de so, fa Nana Tata poti wi libisama tapu a grontapu so, meki disi pasa nanga unu? Nana Tata poti un bun wasi. Na leki a katibo sani. Fa a katibo kan de? Fa a slavernij kan de? Fa a slaaf kan de? Dan wi o kon sonten, sonten man e taki sanede konfo de, sanede Nana de, sanede mi bribi tapu konfo. Want efu disi slavernij ben de, disi pe den konfo ben de, mensen. Te a oso fu yu tu, a doro fu en mopo tu, pop. A no zomaar a doro mopo tu. A no zomaar. Wan sani lusu en, of yu no tai en bun, of yu no meki en bun, of a fabriek no meki en bun tu. Of yu trowe wan ston doro a fensre, a broko en tu. Wan oorzaak de fu ala sani. Ma ten, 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 san ben pasa, wi no sabi. San ben pasa na bifo, want tide wi e si den Afrikan. Den man abi ala, den man e du ala sani, son man e taki e nyan batra, son man e teki e meki moni, ala so sani yu e si. Den e aksi srefi taki yo, efu ala den makti de san den man disi e du, sanede den man disi no e libi na a fasi, sanede den man disi no e libi rustig na libi. Den e aksi srefi, sanede den man abi den makti disi. Sanede den man e gebruik a makti fu bun. Ma un sabi sanede? Wi libisma ati no bun. Wi libisma no bun srefsrefi, wi e prakseri un bun. A law, wi e law. Wi libisma no bun. Wi libisma, wi altijd sori trawan san den kan du nanga wan tra libisama. Ma den no e suku fu du sani gi densrefi fu bun, of du bun gi trawan. No. Noiti, noiti. Yepi trawan, no, no, no. Den o yepi densrefi wan fasi. Den abi wan sabi, den no o taigi no wan sma sabi dati, no, no. Den no o taigi fa. Winsi fa yu e kele, den no o taigi. Bika den no wani meki yu tron leki fa den. Na leki te yu go na yu famiri taki, ei, wan konfo e bari na mi tapu, sreka mi. Mi kon sreka. Den o luku yu. Den o dyeme. Den o dyeme. Den taki ai, wi o kon, yu mus kon, wi o du. Ma dan heri sani san den taigi, dan den o kon dan taki ai, wi o du so, wi o du so, du so, du so. Yu de ape wan wiki, den meki wan, den trowe wan, meki wasi wan watra. Den taki no span, yu go dan, no span, no span, ala sani o go bun, yu mus abi so, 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 poti so, so. Den go, den meki wan tra watra gi yu. Yu go baka, ai, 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 yu mus bai so, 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 ai, oh. Ma luku, na wiki disi un no man du wan sani de. Ma yere no, yu hori even, want den konfo kon taigi mi taki a tu yuru fu yu no doro ete, den konfo no mopo ete na fu posu, you know, wi o wakti tyun so, wi o du en, wi o wakti te a ten doro, dan wi o sani. Na lawlaw den taigi dape, soso nonsens. Omdat sanede, leki fa mi taki na bifo, sama no wani yu de leki fa den de. Yu no mag tron wan datra, omdat en na wan datra, yu no mag tron wan datra. Yu no mag tron wan juffrouw, want en na wan juffrouw, yu no mag zijn. Yu no mag tron wan hoofd, yu kan tron wan juffrouw, ma efu en na wan hoofd, yu no mag tron wan hoofd. No. Na wi libisama de so na wan fasi. Wi aksi srefi sanede. Na a law san de ini un ede. Na a law san de ini un ede taki, un wawan mus abi na makti. Un wawan mus sabi fa mi e go feni a gowtu, fa mi e go feni a milyun dala. Èn te mi e suku fu go, of te mi sabi wan fasi, ma mi abi wan pusu fanowdu, te mi go na den, den o drai den baka gi mi. Of den o taigi taki no, mi no man yepi so, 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 of mi no man du, yu mus go na so, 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 so. Ma lei den e lei, den sabi trutru fa a mus waka. Ma den no wani meki yu waka, efu den pikin de so. Yu no mag san den, Winsi yu abi a makti, no mag san de. Èn dati na wan bigi problema san e psa ini bere. A leki fa mi taki, famiri problema na a moro bigi problema san de tapu a grontapu. No wan trawan no de. A ini folku a de. A no taki a de a Krioro, a de a Yapanesi, a de a Sneisi, a de den Europeano. A de ala sei. A so a grontapu de, a so libisma de tapu a grontapu disi. A no so na tata poti en, no. A no so. Ma san sa libisma teki, bika a moro gemakkelijk fasi fu libi na teki a negativiteit, na teki a negativiteit. Esi-esi. Dan yu e doro esi-esi pe yu wani doro. Yu no abi wakti tapu a nana tata. No. Teki a disi, dan a disi e psa. Yu luku so esi-esi sama kan waka e sutu wan man kiri gewoon. Brap, a kiri en, kaka, klari. Omdat san ede, wi libisma, un no e denki fara. Un no e denki taki san o psa baka 2 wiki, san o psa 3 wiki, san o psa baka wan yari, san o psa nanga mi pikin. No, un no e denki a sani dati. Wi e denki wisrefi. Èn dati na wan mama problema san wi leki libisma abi tapu unsrefi. Na fyofyo. Un kan taki a fyofyo de na mindri un alamala, sonten, sonten. Bika ini wan ten yu mma e kosi, ini wan ten yu p'pa e kosi, ini wan ten disi e kosi, ala sortu sani. Un no sabi taki wi libisma o kosi unsrefi, un wisi unsrefi so kaba. Un poti fuka tapu unsrefi taki un no sabi srefsrefi. So te un e bari taki fa disi kan psa nanga mi, san e psa nanga mi. Ma mi o taigi wan sani, brada nanga sisa. Daarom mi o taigi wan sani. Hei, kon a ini wan ten san yu kan abi. Te yu o wasi. Altijd begi a nana tata meki a puru ogri na yu tapu. Meki a krin yu skin. Aya, yu no abi fu go piki wiri, yu no abi fu go poti disi na watra. Teki alen watra. Teki alen watra san e mopo a loktu sei. A no taki nana tata de a loktu, no, nana tata de ala sei. Ma watra dati sabi taki no wan sani no de, den e teki, den e wasi srefi, den e aksi a nana tata meki a puru ala mofo, ala takru sani na yu tapu. A so yu e bigin puru wisi fu ala sama tapu yusrefi. Omdat wisrefi no e liki sama. Sonten wi e prakseri un wani lon un esi-esi go a obiasama. Ma yu no sabi dati yusrefi a wan obiasama. Ma yu e frede. Son sama e frede fu du. No, efu mi du so, san o psa? Ik ben alleen thuis. San o bari na mi tapu? O du a bureau, yu abi trobi nanga bureau. Te bureau e du, yu e go taki, mevrouw, meneer, je maakt te veel lawaai, no, wi e sidon luku. Ma dan wi o go denki san bureau du, san bureau taki abra yu. Ik heb niets te maken met mijn bureau. Te dan wan problema, dan mi waka kon na mi, dan mi e taigi den tapu, den tapu den mofo. Ma wi alamala wi e prakseri libisma, sma o si, sma o du dati, disi. Ai mi, den sma na trobi anga yu. Te den du den sani, den na trobi anga yu. Den no e kon taigi yu taki, dan fa yu de, yu e ala, wi, luku no, brada nanga sisa. Yu no, te yu e begi na nana tata. Te yu e taki anga den konfo fu yu, yu no man abi trobi anga no wan sma. Te yu e si den moslim na leti a strati, den poti den mata, den sidon, dan den preiki, den bai, den go dan, Allah Akbar. A no so? Allah Akbar. A no so den du? Den luku so, den luku so. No. Dan san ede yu leki ya, yu snapu anga yu panya of yu snapu anga yu san yu snapu. He, nana tata, mi ga kia, mi a koto be ya bana kia, kununu tede mi a nana, mi koto ba kia kutu suki nana. Tide mi waka doro fu taki anga yu. Mi de dyaso, mi de a strati, mi wani taki. Mi wani begi nana tata meki a snapu mi. Mi e go a wan presi, kon nanga mi. Sende konfo kon gi mi. Meki den waka mi go anga mi tapu pe mi e go tide. Ma wi o prakseri taki, ya, meneer o luku, mevrouw o luku, den sma o prakseri. Meki den prakseri, a den sak. Winsi a tapu yu prasi de, yu teki prapi, yu poti yu pikin wasi. Yu no abi trobi anga frow anga mi, meneer, mevrouw, disi no. Ne wi o wakti te a dungru yere, dan wi o du en. San ede? San yu e wakti te a dungru? Na syen yu e syen suma na yu. A betekent yu e syen suma na yu. Yu no mus syen noti. No, no. Noti, noti, mi no abi trobi anga sama. Noti, no wai, no frede, noti, noti. No, no. Want te mi de a doro dyaso, mi e taki so, mi e taki tranga yere. Sma, kande den sma sei anga den sma e aksi taki, anga suma a man e taki, kande te den luku, den kon luku taki. Mi no e taki anga no wan sma, anga misrefi mi e taki. Anga na a tata anga den konfo fu mi e taki. Dan brada sisa, te fyofyo de, ala sma sabi, a bere sabi. A no kan de taki yu no sabi pe a komopo. Yu kan de fergiti, ma yu tanta of yu nicht o kai yu taki: Ben je vergeten dati yu ben taki so, so wan sani, so wan sani, so wan taki, kon fu tyari wan boskopu kon, taki so wan sani, so wan sani pasa. Èn yu du so, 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 so. A sa e waka. Daarom mi o taigi wan sani fu brada nanga sisa. Ini a bere fu unu toch. Wan sma altijd, tu of dri sma altijd sabi san e pasa. Wan of tu of dri sabi san o pasa èn san ben pasa. Sabi. Altijd, a no kan de. Altijd a de, a sabi dati de altijd ini wan bere. Den man taki obia de. Obia de altijd. Konfo de altijd. A sabi de altijd. Sonten, sonten, trawan e tapu den mofo, den no wani taki den sani bun, want mi no, daarom mi go taki mi no sabi fa den o denki. Ma daarom mi o taigi brada nanga sisa, efu yu kisi wan boskopu fu wan sma, tyari en go, taigi en taki mi si so, so, so. Mi taki efu yu wani teki dati a yu saki. Want yu no kon yere tamara yu. Of yu go si taki, ei, yongu, so wan sani pasa, ma mi ben kisi a boskopu. Yu e taki, oh my God. Want yu o taki, oh my God. No, no, no. Te yu gi kaba, yu no trobi san e pasa. Yu no trobi. Ma yu sabi gi a boskopu. A sa waka. Daarom mi e taigi un brada nanga sisa, te famiri wisi yu, na moro gaan sani san den du nanga yu. Te wan doro sama wisi, a no wan bigi sani. Want yu kan naki en puru snel snel, bam, bam, bam. Ma wan inisei bere, a moeilijk. A tanga. Verstaan? A tanga. Dan brada nanga sisa, ini wan siki san e waka kon, ini wan wisi san e waka kon ini fu komopo a bere. Sonten, sonten a moeilijk fu si. Ma un sabi taki ala ten wan sama ini a famiri sabi fu en. Wan sama ini a famiri sabi fu en tru, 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 tru. Tru, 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 a sabi fu en. Èn dido, dido. Un mus sabi taki sabi de. Èn sabi de ini bere. Èn yusrefi kande na wan den san abi furu sabi. Ma yu no e gebruik en. Yu e frede. Of je bent ge-Europeaniseerd, kon poti en so. Leki a mati mi taki, ik ben, a mati mi Kenneth Riedewald e taki. San a man lobi taki, mi fergiti a e taki wan sani. A abi wan wortu fu a sani dati. Un no mus kon prei Hollanders, Nederlands, Europeaan of suma sani taki un e prei, of un e prei Sranan, of un e taki ala sortu sani taki. No, mi no e bribi den sani disi dati. No. Yu na afu. Yu pikin na afu, ma den grani fu yu san e waka kon, san o psa nanga den dan? Mi no e taki dati yu musu dipi dipi ala tuba, tuba drai na bla, bla, bla. No. Wan leisi na yu tu leisi yu wasi wan switi watra. Teki pompu a sani yu wasi srefi. Klaar case. Is neks, neks no e du yu, yu na fu go dyugudyugu. Ma sonten so, èn mi o taigi wan sani, brada nanga sisa. A firi dati den sama abi. Ma yu sabi te yu wan geagresseerd, wakti, san, geantiseerd of geagresseerd fu den sani dati. Mi boy fa den kari a sani, anyway. A brada sisa seni a boskopu. Seni a sani kon. Te yu wani prei wan tra libisama, èn dati na problem fu toch, wi alamala toch. Altijd wi e suku fu de wan tra sama. Altijd, san ede? San ede yu no wani de yusrefi? Altijd yu wani de, mi wani de wan Hindustan, mi wani de wan Yapanesi, of yu e go teki wan Hindustan sani kon na yu tapu. Ma yu no, un sabi taki ala den sani, ala den ras san yu wani tron of san yu wani tron, ala sani na ini a geestelijke wereld den libi. Ala ras na ini a geestelijke wereld den libi. Alamala. No wan no bun leki a trawan. Alamala ini a geestelijke wereld. Dan san ede yu wani lon go teki wan pasi fu wan trawan? Ma na sem pasi a sma teki, e waka. Ma sonten yu e prakseri no. Yu o prakseri, yu e si biiman e waka nanga en das. A man na wan Yapanesi, e waka nanga en das. E go a wroko. A man e taki goed Nederlands. Ma yu no sabi san a man abi ini en oso, san a man e du te neti. Of san a man e du ini a oso fu en. Yu no sabi san a man e go ini en kamra, den go taki, a man e go taki anga den bigisma fu en. Ma yu e prakseri a man na wan deftig man, a man disi. Èn yu o luku a man, dan yu o prakseri, yu mu du leki a man, yu o trowe yu konfo gwe, yu no du noti te, yu o du san, yu o wakti te mindri a neti fosi yu teki yu prani go du, of yu no e du srefsrefi. San yu e du dape? Yu e vernietig yusrefi, yu e trowe yu konfo, omdat sanede, yu wani libi leki, yu wani de leki wan tra sma. Èn te yu wani de wan leki wan tra sma, dan yu abi wan bigi mama problem te yu tapu. Wan mama problem yu tapu ede. Ba bigi, bigi problem. Daarom brada nanga sisa, hori san yu abi. Èn bribi san yu abi. Èn lobi san yu abi. Omdat sanede yu mus lobi yusrefi tranga. Èn yu mus bribi tranga tapu yusrefi. A no trobi san buurvrouw abi of buurman abi. A no trobi tapu a ingi dati abi, a Yapanesi abi, a Hindustan abi, a Sneisi abi, a European abi. Yu mus bribi tapu yusrefi. Èn yu abi wan sani anga yusrefi taki: mi altijd na wan ganga libisama. A man buurvrouw ganga, mi ganga tu. Mi ganga fu mi fasi. A man ganga fu en fasi. Yu ferstan? A so wi abi fu poti sani samen. A so un mus luku libi tapu a grontapu disi, bika efu wi libi a grontapu disi tapu tra sama, wi o de wan mama problem. Brada nanga sisa, wi o abra even snel go tapu a tori fu dangra. Broko ai. Un yere a tori taki: mi m'ma, mi p'pa broko mi ai di mi ben yongu. Dati a wan wisi tu, yere. Un no sabi dati no? A wan wisi. Wi luku no. Bifo, bifo toch, yu ben de wan libisma, yu ben si sani. Yu e si wan sani, leki fa mi e taki toch, brada nanga sisa. Yu abi konfo san abi bun sabi. Bifo wan sani sabi. Bifo wan sani psa. Yu sabi ba, yu si en lala, a no taki sani. Lala, lala, yu si a sani. Lala, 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 yu si a sani. Yu si a problem. Of yu si san a brada fu yu e du. Yu si san yu p'pa e du. Yu si san yu m'ma e du. Dan libisma e bigin frede gi yu. Yu famiri e bigin frede gi yu. No, mi no wani yere, mi no wani yere, yu no taigi mi neks. Want ala sani san yu e taki e kon tru. Ala sani san yu e si e kon tru, mi no wani. Dan sonten, sonten a famiri no lobi dati. A p'pa no lobi dati, a m'ma no lobi dati. A granm'ma no lobi dati, a granp'pa no lobi dati. Dan san den e du? Dan den go. Dan den o taigi taki, oh, je ziet te veel, maar het is niet goed voor je gezondheid. Den taki a no bun gi yu gezondheid, yu o siki later, ala sortu sani den taigi. Ma na mama lei den taigi dape. Na mama lei den du dape. Yu ferstan? Na lei den gi yu, èn a sma san kari den tyari go tu, taigi den fu dati. A man dati, a sma dati, no wani meki yu de bigi moro en tu, want sanede, efu yu e si san e pasa èn en no man si, a man e bigin dyarusu, a taki no, fa a tyeki a disi a mi no, no, un mus du so, du so. Want a man dati, a sma dati, pe yu go, a wan takru ati obiasama. Wan takru ogri, a na so ogri a e du. Dan un taigi den a famiri taki, yere no, a sani san e psa nanga pikin, a mama problem taki kon bigi, a problem, problem, problem. Un mus du so, du so. Dan a mma e aigri, a p'pa e aigri, want a p'pa nanga mma no wani si taki san den e du ini den libi, san e pasa, a pikin no mus sabi. Dan den go, dan den broko a pikin ai, klak, klak, tapu en ai. Ma yu sabi san den tapu dape, na yorka. Ma a konfo den no e du en. Mi no man du nanga konfo. Dan a pisi dati e tapu. Ma a lusu fu dati, toch, a no wan bigi lusu, a no wan bigi sani. No, no, no. Dan mi o gi yu a lusu dati, Titi taki mi kan gi unu en. Teki wan blaka kandra. Brada sisa, mi e gi unu a sabi, bika a no wan sani fu kibri. Teki wan blaka kandra, wan langa wan. Dan yu furu nanga dran, dan yu meki a sidon 3 dei. Nati en nanga dran, 3 dei. Dan yu e taki san sama du nanga mi. Ma den ben prakseri taki a so mi o tan. No. Tide na yu, na yu fu nana, na yu fu tata o. Nanga ala den bigi sama san de a lontu fu mi. Anga den wan san den poti blaka na den fesi, bika den poti wan blaka. Bika den dangrai. Den e taki o. Tide mi e broko ala. A ten ten den ben denki dati ben kan blaka mi, dungru mi ai, den e du en wan pisi. Ma tide na mi dei. Tide mi e broko en. Dan yu e teki a kandra, dan yu e broko en dri leisi na fesi ai. Kaw, kaw, kaw. Dan yu e taki tide mi broko en, te mi broko en, a broko kaba. Tide, fanafu tide, mi ai sa opo. Leki fa mi ben si bifo, bifo, a sa o de. Nana Tata gi mi a makti dati fu du dati. Dan te yu du en so, dan den e broko, dan yu e trowe a doti. Dan efu yu man, dan yu diki wan olo, dan yu poti en dape, dan yu trowe dra na en tapu. Dan taki tide, ala blaka, ala dungru, ala broko ai, sa tan dape, dan yu tapu a olo. Verstaan? Want te sama e du sani, san sama du, a altijd abi wan lusu. Iniwan sani san wan libisama du anga wan trawan, abi wan lusu. Mama, papa, obiasama, san du, abi wan lusu. San meki, altijd abi wan lusu. Altijd wan broko fu en de. Sabi de fu en. No wan sani san wan libisama meki tapu a grontapu disi, sabi fu en no de. Altijd a de. A no trobi fa den meki en, wan sabi fu en de altijd. Wan obia altijd abi a sabi. Wan konfo altijd abi a sabi. Omdat san ede, Nana Tata o gi a makti, o gi a sabi. Want a wan konfo meki en, dan yu no denki dati wan trawan no sabi fa a broko en. Dan brada sisa, libisama ogri. Libisama, a no trobi, leki fa mi taki toch, a no trobi na mama, papa, brada, sisa, ala sama ogri. Yu mus prakseri wan sani. Te mi e taki ala sma ogri, a no ala sma ogri, son sma ogri. Ma yu mus si ala libisama, ala sama leki wan libi, a no trobi omu tante disi dati. Yu mus si en leki wan libisama. Èn un sabi libisma de in staat fu du iniwan sani. Ala libisma de in staat fu du iniwan sani. A no taki en na brudu fu yu, dati o no du yu ogri. No. A wan libisama yu mus si en. Dati taki efu disi kan du dati, dati kan du a sani tu. O no denki. No, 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 no denki. Want san ede, den luku fu densrefi, ala sma e luku fu ensrefi. No wan sma no e du wan sani taki, oké, a son sma sa lobi yepi sama. Ma altijd den sma dati e kon siki later. Altijd den kon siki, altijd sani e psa den. Omdat san ede, konfo e bari taki wakti yongu, san ede yu mus stop, want a pasi san yu e waka no wan bun pasi yu e waka nownow de. Yu ati bun tumsi, yu o kiri yusrefi. Ma son sama no man abi, no man stop. Èn san e psa, den e fadon brap. Èn te den e fadon so brap, dan o tranga fu den sonten sonten fu opo. Ma sonten sonten den kisi a pikin esi esi. Taki ei, yu mus tapu nanga bun san yu e du bika yu o kiri yusrefi. Daarom den sma fu fosi, na broko ai san den du. Na wan wisi den poti tapu den pikin. Èn den sabi trutru san den du bika na den teki a pikin go na obiasama. Bika den no wani meki a pikin si san den du. Wan sonten na mama, mama, mama sani den du. Yu verstaan? Dan den no wani. Je mag niet zien, je bent te klein, je bent vrijpostig. Yu no mag si den sani dati. A konfo san e meki yu si den sani vrijpostig. Fa yu kan go taki wan konfo vrijpostig? Efu yu ben de bun, efu yu ben du bun, a konfo no bo sori a pikin toch. A konfo no bo waka sori taki ei, luku so, luku so. Mama e du so, p'pa e du so, oma e du so, tante e du so. Luku so wan sani o psa, so wan sani o psa. Na wan pikin san e si furu sani, yu sabi sama na pikin? Wan boskopu sama. Wan boskopu sama, wan boskopu sama fu a bere. Èn den e waka du sani anga konfo dati. Dan yu mus sabi san o pasa ini a bere. So fuka. So fuka. Bika na boskopu, na leki te yu abi wan waktiman ini wan pranasi. Dan yu go fuka a waktiman. San o pasa? Ala sortu ogri o waka kon ini a pranasi. Ala sortu sani o pasa ini a pranasi. Na sem sani te yu abi wan si konfo ini a bere, san e si sani. Dan yu go fuka en. San o pasa? Te sani mus pasa ini a bere, te yu go suku fu sabi san e pasa ini a, yu no sabi noti, bika yu fuka en. Èn mi o taigi wan sani, a no espresi den sma e broko te den tyai. A no espresi. Ik weet het niet. No, yu e lei nanga en. Yu e lei. Son sma altijd wani meki sani taki, no, mi no ben sabi disi, mi no ben sabi. No, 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 no. Na a fuka san wi abi tumsi takru ati na unu srefi. Son libisma tumsi takru ati ini densrefi. Dan den e du den sani san nanga den pikin. Dati na a pisi tori disi fu te wan mama, wan papa, wan granmama, wan granpapa du nanga den pikin fu den. Sonten na kweki pikin srefi den teki, dan den du dati. Ma un sabi taki ala sani san wan libisma meki, mi taki en baka, abi lusu. Brada nanga sisa, mi kon kaba fu a tori disi. Mi kon kaba fu a dei disi. A program a kon over na wi sani. Èn mi sabi san mi e tyari kon gi unu, na san Anana Tata e poti gi mi, mi e tyari kon gi unu. Brada nanga sisa, efu un abi wan sani fu taki, un seni en kon gi mi, lespeki, grani nanga sakafasi. Dan mi sa taki abra en. Ma mi aksi nanga lespeki fasi, un gi thumb up, un subscribe to a channel èn un share a program. A kon over na wi sani. Èn mi e winsi unu wan switi, switi, switi dei. Kon mi luku efu mi si san sma aksi mi san den wani mi piki. Dan mi o piki snel snel tapu den sani dati even. Mi o lon direct nanga den nen. Baru odi dape tapu Facebook, eens gelijk, kon mi poti mi fo ai. Odi Jarofon, odi, odi Sabayo, dei Sabayo, odi, odi Rosita Misijan, odi, odi, grani, lespeki fasi sisa. En dan hebben we dokter Gil, Rellen, Tosh, Nelson. Burgzorg, odi, odi, Rinya, Helen, odi, odi, Misi Diamanti, odi, odi, Miana, Nana, Ama, odi, odi. En dan hebben we August, Alexander, odi, odi, Tyson, Amelo, odi, odi, Durham, odi, odi. Dan hebben we Regi, odi, odi, Regi, odi, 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 Resta, Resta, Marsa, Huis, Hest, efu mi taki en bun, odi, odi, Ivan Febus, odi, odi, lespeki, grani nanga sakafasi, Mildred Franker, odi, odi, lespeki, grani nanga sakafasi. Dan hebben we Lucella Banel, odi, odi, Orlando Fort, odi, odi, Makayla, odi, odi. Brada nanga sisa, mi wani taigi unu taki now ala sani seti tapu a wroko fu mi, mi sabi fa ala sani de. Den afspraak, den telefoon san un bel mi, mi o bel unu ini a dei, fu dinsdag tot satra. Mi no man taki langa nanga unu even snel snel, ma munde o de wan taki, munde o de wan luku dei. Èn mi e poti ala sma san mi poti, èn un gi mi wan pikin pasensi even taki mi kan schedule ala sma, èn poti ala sani na fasi. Èn mi o bel un ala baka, taigi un fa un o du ala den sani, yere. Un hori pikinso pasensi. Brada Jason Schenkers dape na Srankondre, odi, odi. Ivan Long, no, Yvonne Young, odi, odi. Marlene Mau, odi, odi. Lespeki, lespeki. Alida Magna, Sonja Burstam, odi, odi. Marlene Mau, mi no sabi man yu taki. Marlene Mau, mi no sabi man yu taki, ba. Maar efu mi no taki, tamara mi o bel yu, èn sisa Donna Landfrey, mi o bel yu tu. Mela moeder dape na ini Zwolle, odi, odi. Letitia Gorey, odi, odi. Letitia, ik moet je ook bellen. No, mensen, mensen, munde, tamara na munde, ya, tamara munde. En dan mi o suku fu bel un alamala even, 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 hè. Grani, lespeki fasi di un abi a ten gi mi, sisa. Sheila Kras, Cairo, odi, odi. Gambir, odi, odi. Genelva Darius, odi, odi. Melin Afusensi, odi, odi. Dokter Gil, kunnen de mensen van YouTube niet overschakelen naar Facebook? Ja, ze kunnen dat doen, brada. Efu yu abi Facebook, yu kan go gewoon na Facebook. Èn mi o suku du wan sani abra a sani dati tu, dati mi kan mi connect a sani tapu Facebook of tapu a sem uitzending e go straight tapu, fa den kari en, Instagram of Twitter. Anyway, Genelva Darius, odi, odi. Yu no kan moro yu m'ma of yu p'pa. Jezus berg ben. Wakti, wakti. Yesus ben de na a kruis, a no ben man lusu ensrefi na en p'pa nanga en ka. Brada Genelva, a tori san yu e taki dape fu Yesus sani, mi no e bribi ini Gado, mi no e bribi ini a Bijbel, sorry. Mi no e bribi, a sisa taki, a brada, a sma disi taki. Yu noiti kan moro yu m'ma of yu, wakti, yu noiti kan moro yu m'ma of yu p'pa. Efu di Yesus ben de na a kruis, a no ben man lusu ensrefi, na engel p'pa nen kari. Brada, sisa, mi o taigi yu wan sani. A Bijbel na wan manipulasi. A Bijbel a no wan sani fu wi nengre kondre sama. A no fu no wan ras. Efu yu go na bifo bifo, na hei pe wi alamala kmopo, a no trobi Hindustani, Yapanesi, so pe yu kmopo. Dan yu go suku efu a Bijbel ben dape. Te yu feni a Bijbel dape, dan yu kan kon baka na mi. Bika mi afo sama, Bijbel no ben de. Na den sama tyari en kon. Efu yu manipuleer, tan nanga yu manipulasi. Respeki grani nanga sakafasi. Ma mi, konfo sama, mi no sabi a Bijbel, mi no e bribi na Bijbel. Na wan, yu kan teki iniwan buku, dan yu taki yu e bribi na buku tu. Suma skrifi a buku, pe yu kmopo? Èn yu luku a Bijbel kmopo ini Israel. Afrika bigi so, bigi bigi. Israel na ini Afrika de. Suma tyari en kon? A sma dati na den sma di e leksi den sma op, ma via Facebook, ook via YouTube. Sisa, mi no e leksi no wan sma op, mi no e teki no wan sma moni fu a wroko san mi e du. Yu ferstan, mi no sabi san yu e taki, je moet teruggaan naar je voorouders. Den wan san ben de bifo. Maar in elk geval, lespeki grani, mi nanga yu no e taki. Hena, odi, odi, brada Gino, hoe gaat het? E go sisa, srefsrefi, srefsrefi. Olivia Ivan, Ivans of Evans, odi, odi, lespeki grani. Mayana, Anana, Ata, Jana, Mira, odi, odi, lespeki, lespeki. Mariska Redveld, odi, odi, sisa, un taki tu. Lespeki grani nanga sakafasi. Mundop, odi, odi, fa fu ala sani switi, switi tide. Safira Hoogdorp, odi, odi. Sani e Sekit, Square, Sekwita fa, mi no sabi. Tru tori, sisa, mi no man pronounce yu nen, lespeki. Lucella Banel, odi, odi, Mels, odi, odi, dape na Pari, odi, odi, lespeki, lespeki, lespeki. Val, Lel, Lindro, odi, odi, Glenda Meinas, odi, odi, lespeki grani nanga sakafasi. Marsa Houwes, Melan van der Veer, Ronald Watson, odi, odi, Maras, Marsa Huishes, odi, odi, Marlene Mau, odi, odi, Melissa Jones, odi, odi, Lulu Belfort, odi, odi, Natalie Doro, odi, odi, Jamie Amsek, odi, odi, anga ala den sma tapu Facebook. Mensen, mi o taigi wan sani. Luku, yu abi altijd sma san no sabi den geschiedenis, toch? Luku, mi na bifo bifo. Mi a obia fu mi na bifo bifo. Èn mi na bifo bifo bifo. Mi go a kerki, mi si san kerki na. Yu ferstan, mi ben de ini Salvation Army. Ik ben ongeveer bijna 6 jaar in Salvation Army gebleven, of 7 jaar. Mi si san psa. Èn efu yu na wan libisma, mi o taigi un brada sisa, te yu e taki abra konfo anga Bijbel, toch? Èn yu wani sabi pe ala den sani kmopo, toch? Dan yu musu go vanaf, èn efu yu e bribi ini, efu yu sabi a katibo, san ben de a katibo, toch? Dan yu musu go denki taki den Europeanen teki a Bijbel, toch? Dan den taki ini ala, ini yu tongo fu yu san yu e taki, yu mus trowe. Yu no mus taki yu tongo. Yu mus taki san mi e, fa mi e taki. A wiri san yu abi, a no wan bun wiri. Mi wiri na mi wiri. Èn yu trowe, yu trowe a konfo fu yu, yu mus teki a Bijbel èn bribi na Bijbel. Son fu unu afo, kiri, sutu. Mi no sabi wan sisa sabi a sani dati. Dan fa a sisa disi kan kon e taki abra den sani disi? Wi afo, afo sama. A no trobi pe yu kmopo. Sma hori Bijbel dyaso ini Amerika, èn anga blakaman dyaso. Tak' a Bijbel gi den a makti fu du dati. Toch? Dan yu o teki a Bijbel èn hori en tu leki wan Afrika, wan blakaman, dan yu o taki dati na yu bribi. Dan wan sani no de bun nanga yu ede. Wan sani no de bun nanga ede srefsrefi. Want yu go na, yu sabi toch. Te yu wani de wan tra sma, a moeilijk. Te yu manipuleer yusrefi, èn probeer manipuleer sama, a wan moeilijk sani. Omdat zij de, yu, wan Hindustani, wan Japanesi, altijd taki, ik ben van India, ik ben so, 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 un na Hindu, moslim, of Christian, of san. Ma den altijd taki mi na Hindu, of mi na moslim. Ma now den taki mi o du so, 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 so. Ma wi nengre kondre sama, mi o taki abra nengre, wi nengre altijd lobi pusu trawan na ondro tafra. Tak' un alamala abi a negativiteit ini unu. Un noiti wani si, un noiti e denki so positief wan ten. Altijd is negatief, is negatief. Luku efu wan sani psa nanga yu ini a bifo anga den famiri fu yu, dati na yu saki. Ma wi alamala e suku pusu usrefi go na doti. In plaats un go luku fu a sani de, toch? Tak' ei, wakti. Kon mi go denki na bifo even. Kon mi go na bifo. Bifo. Èn ala sma sabi, a Bijbel na omeni yari, a Bijbel ferstan. Efu yu go luku omeni yari a bestaan, a no bestaan langa. Ma konfo ben de bifo libisama. Èn konfo altijd de tapu a grontapu, wi alamala libi na geestige wereld. Te yu dede, san den e taki? Je geest gaat naar sabana. Èn den taki abra geest, san na geest? Wi e leef ini a geestige wereld. Brada nanga sisa. Sonten, sonten, son sma e nyan sani, son sma e dringi sani. Ma te den e nyan, den no sabi san den e nyan, den no sabi san den e dringi. Èn dati na a probleem. Ma in elk geval, mensen, lespeki grani nanga un alamala anga un sani. Ala sma abi en eigi sani. Ma no suku fu puru tyari sani kon san no e bestaan. Te yu e taki nanga mi abra konfo, yu mus go onderzoek suma na mi, go denki, go luku suma na mi, san mi e du. No kon taki taki mi e nyan sma moni anga dati. Nee, yu mus go èn onderzoek suma na mi. Kande yu go taki nanga den sma san e licht sma op, kande sisa, yu ede no e wroko bun. Mensen tapu YouTube, odi, odi. Lespeki. A wan, wacht even, mi du wan sani dya even. Ja, oké, helemaal naar boven. Odi, odi, Melbourne, Chrel, odi, odi. San disi, Nevertini, Kamite, odi, odi. Marion Dorson, odi, odi. Peter Knap, dape, Karen, odi, odi, dape na Holland. Lespeki, lespeki, Timothy D. Lesi, brada, efu wan mama fu yu, wan pikin abi kisi trobi ini na bere, a kan dati a kleindochter no man ben taki a klere. San na sani disi? A no man hori bere taki a klein fodu e nyan a bere. Luku toch, brada, sisa, san yu e aksi dape. Efu wan kiri fodu de toch, a kiri fodu kan du ala sani. A kiri fodu kan du ala sani ini a bere. Ala sani a kan du, a kan malengri yu, a kan tapu fu meki pikin. A no taki a e tapu a pikin, a nyan a pikin leti na bere. A pikin kan kisi bere, 2 wiki, 3 wiki a bere, a bere lasi direct. Dati na kiri fodu. A kiri fodu kan meki malengri, fa mi taki en kaba. A kiri fodu na wan kiri fodu, toch? Na moro, a strafu fu en na wan moro hebi strafu. Maar a kiri fodu no e bigin fu kiri sma of fu lasi sma a bere, no. A sani dati, a e psa altijd te a sani dati de na bere omeni yari, yari, yari. Dan a kiri fodu e bigin atibron, a fodu e bigin atibron, a fodu e bigin du den sani dati. Ma ala sani is mogelijk. Ya, a de. A de. Ma sonten, sonten, kande tra sani e spelen af tu. Daarom dido, dido, yu abi fu koti wan luku, luku san e pasa anga pikin. Want sonten, sonten, kande a pikin srefi abi wan problema. Want son leisi, un mus sabi wan sani. Leki fa mi taki, a no ala leisi yu mus lon go na obiasama, a no ala leisi yu mus poti en na ini konfo. Yu mus luku yusrefi leki libisama. Yu ferstan? Yu mus luku yusrefi leki libisama, yu go go na datra, den wetiman datra taki luku san psa anga mi pikin. Efu datra no man feni yu, efu yu du test, yu lon ala test, yu probeer fu raak zwanger, toch yu no man raak zwanger, dan yu kan luku taki, oké, kon mi go luku so. Èn sonten, sonten, sorry, a no ala umasma. Den man e taki ala umasma, a no so, a no tru. Lei. A no ala manengre kan meki pikin tu. A no tru. un mus sabi wan sani taki, a no ala libisma na wan. Na leki fa ala konfo abi den eigi sabi. Na so a de na libisama tu. Ma tu e sabi a aksi na wan moi tori, lespeki grani. Mi o mi antwoord a tori fu yu. Tapu a boro, Marion Dorson again. A so, a so, a so. A so, a so, a so, a so a de, a so a de, a so a de. Dan Nesta, sisa odi, odi, lespeki, lespeki. Lespeki, lespeki, lespeki. Timothy D. Lewis, brada. Tra konfo wan mi yere. Kon, kon, mi brada, mi no man leisi a tori san brada e aksi mi. Eva, brada, Eva kan den e teki tra sma konfo wan mi yere sma e taki dati a koni dati de. Brada, a sani dati san e taki efu sma kan teki konfo. Luku, a sabi dati Nana Tata no abi, Nana Tata no gi wan sama. Luku, mi e lafu a tori dati, a o san ede. San mi e du leki obiasama, luku san mi e du, toch? Efu yu teki wan sma konfo, hori en, na wan mama ogri yu du, èn yu no man du en. A konfo naki yu, broko yu ede. A konfo no, efu yu hori a konfo yu o kisi mama problem. Want a konfo san yu e hori dape toch, yu o hori a konfo, ma yu leki libisama toch, yu abi fu poti en na wan presi, want efu yu hori en tapu yusrefi, yu o kisi problem. Èn yu no man. Yu no man. Den konfo fu yusrefi yu no man hori en. Want a sani dati a no wan sani fa yu kan go teki. No. San e pasa, den sma no e hori yu konfo, wan konfo yu no man hori, omdat den konfo no meki yu du a dati, solanga Nana Tata no gi a makti taki go dape. A konfo no go, san den kan du nanga yu, na yusrefi leki yorka. Èn den kisi a recht fu yu, a zeggen, ja, je kan dat doen met mij. Want yu mus taki ja toch. Want dan yusrefi e tyari yusrefi go toch. Den no e teki yu konfo, konfo yu no man tai. Yu no man du en. No wan obiasama tapu a grontapu no man du en. A no man sa. Mi e lafu, omdat san ede, mi abi sabi. Mi abi sabi, furu sabi mi abi. Ma te yu e denki fu hori wan sma konfo, dat betekent yu a no wan obiasama, yu a wan takru so libisama. Takru so libisama. Yu no mag denki ogri. Yu no mag denki teki wan sani san a no fu yu. A so a de. Respect, respect. Wat is dit? Nesta King, ja, nee. Wat mi si daar zo. De ninja, de wan fasi san mi no man leisi helemaal, mensen. Respecti, respecti. Pamela, Astrid Beekman, odi, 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 odi. En dan heb ik een naam hier zo, kom je nog, pardon, mi no abra nen even. San mi wani leisi even gi unu. Granite, Granite. Mi no wani leisi a nen so, mi no sabi suma nen, ma Pamela mi leisi, Nesta, Tyrone, Sabayo, Melan van der Veer dape, Nefinity of Nef. Mi no sabi san na nen eigenlijk. Kon mi luku even, hè. Mi wani leisi a nen fu a sma disi. Ik moet even wat snel pakken dat ik het kan lezen. Wan bigi moro. Nefertiti Kamati, Kamati. Mi hoop mi taki a nen bun, mensen, lespeki grani. Ala saka fasi. Odi, odi, Gino. Tide go langa. Jesus, ne. Wacht eens, a sma disi e taki over Jezus, Jezus. Mi no sabi, tide a leisi olo Jezus, ma den tapu mi san, yongu. Jezus no e bestaan. Bra, yu abi leti, Jezus no e bestaan. Nee, Jezus no e bestaan, bra, yu abi leti. Jezus bestaat niet, suma na Jezus? Efu Jezus ben bestaan, Jezus ben de wan bonuman. Want efu Jezus ben kan go du so, efu yu yere den man e taki Jezus ben du so, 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 dan Jezus ben de wan bonuman. Hopelijk bonuman. Tuurlijk. Mi no sabi efu a ben aksi moni tu yara, ma Jezus ben de wan bonuman. Si, sorry. Dan we hebben Freko, odi, odi. Lespeki, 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 lespeki. Nesta baka, odi, odi. Nesta, ga yu tori. Odi, ba tori fu Nesta. Daarom, ja, a tru, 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 Nesta, san yu e taki dape. Helemaal 100, 100, 100, 100, 100, 100. Yu sabi toch, 100. You know, ma ya, a so a de, Omdat sei de mensen, brada nanga sisa. Luku, libisma toch, wi libisma toch. Sonten, sonten, kon mi leisi even go doro. Bla, bla, bla. Tyron Zabayo, odi, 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 ala sma dape. Odi, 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 san mi denki mi leisi ala sma dape, dape, dape. Tapu YouTube. Den sma san mi no leisi tapu YouTube. Mi e bari un odi tapu a Facebook nanga YouTube tu, mensen. Maar mi wani taigi unu taki, luku. Ini a grontapu disi, ga je altijd zijn taki yu abi Cecilia Brena dape tapu Facebook, odi, odi, yu abi altijd negatief. Negatief de altijd, altijd verwacht negatieve van iedereen. Weet je, luku, winsi suma na yu toch. Te yu e du bun, te yu e du ogri, yu o yere altijd fu a ogri, noiti yu o yere fu a bun. Te yu e du ogri, altijd gaat het naar buiten, altijd o tan tiri. Maar te yu e du bun, altijd o suku lon kon doro. En daarom, toch, brada nanga sisa, a program disi a kon fu na wi sani, na poti sma tapu a pasi, fu fa den libi nanga densrefi. Mi net, yu mus libi, a san mi e du dyaso, na a wroko fu a Nana Tata. A wroko fu a Nana Tata, na a wroko san wi alamala musu du tu. Wi abi fu poti, toch? San mi e du, mi e poti sma tapu pasi fu libi nanga yusrefi. Mi no e taki yu mus go teki sani na dorosei fu kon poti. Na san yu abi kaba. San a Nana Tata seni kon gi yu kaba. A no no wan sani, no wan sani. En ala sani san wi konfo sama e gebruik, na san fu a natuur. En son leisi yu e teki, yu e go bai, yu go meki dringi, yu e abi dringi fanowdu. Ma moro fu a natuur, so na natuur, suma meki natuur? A Nana Tata. Toch? Efu a Nana Tata seni konfo fu kon gi yu, yu leki libisma na wan yorka. Toch? Dan yu yorka yu mus trowe gwe, yu konfo yu mus trowe gwe, fa yu e trowe yu konfo gwe, fa yu e trowe yu yorka gwe? Efu Nana Tata seni en kon gi yu, yu no e go suku. Solanga yu no e go suku, yu bun. En san na verschil, san na a takru fu dati, mi no man ferstan son libisma. Efu famiri fu yu go teki, tyari kon tu, a no takru tu. Solanga yu sabi fa yu mus du en. Ma tapu a grontapu disi, wi libisma, un mus sabi wan sani. Wi alamala e libi na geestelijke wereld. A no wan de wan sani, no wan de. Omdat luku a sani de taki, ala sma bribi na nummer 1. Yu abi a Buddha. Yu taki wan Buddha, ya, mi Buddha na best. Yu go a wan moslim, ya, Allah na best. Yu go a wan Hindu, dati na moro bun geloof, yu mus teki dati, yu mus trowe du fu yu. Yu go a wan Dyu, a Dyu taki san yu e bribi no bun. Yu go a wan obia sma, obia taki mi sani na bun. No. Na san yu leki libisma wani teki fu bribi. Ma wi alamala sabi, pe yu kumba tei, den sama fu yu san ben de bifo, bifo, bifo yu. Ini san den ben bribi, pe den mopo. A dati wan yu mus sabi. A dati yu mus sabi. Want den no go teki, den no go du disi, no, a sani san ben de, dan den teki, dan den gebruik. Dan yu mus sabi wan sani, a Nana Tata no strafu no wan sama. Want tide fa mi sidon dyaso, mi no e libi bun of takru dan wan tra libisma. Mi no e kiri sama, mi no e du noti noti. Mi buurvrouw na kerki, a man dyaso na sei, na wan Hindu, a vrouw na abrasei, mi no sabi den go a kerki. Wan furu sma taki den taki kerki, kerki, sa, ma moro furu. Aksi san den bribi, den no sabi srefi. Den go a kerki soso fu a gezicht, meki sma denki dati den bun. Ala sma bun tapu a grontapu, no wan sma ogri. Ala sma ogri tu tapu a grontapu. No wan fu no bun, no wan fu no ogri. Wi alamala e du ogri, wi alamala e du bun. Na so a de. Na so a de. Luku no, brada nanga sisa, wi o go pikinso even snel, even pikinso fara. A grontapu disi na suma abi en? Wi alamala abi en. Suma poti en? A Nana Tata. Suma na Nana Tata? Pe a Nana Tata de? No wan sma no sabi. No wan sma no sabi, no wan sma no sabi. Pe den konfo de? Pe den trutru presi fu den konfo de? No wan sma no sabi. Sonten, sonten, a konfo taki dape mi e hankra, na a bon dape mi e hankra. A bakru taki, yere no si a ondro a bon, a dape mi de. A lebe taki a dape mi de. Maar un mus sabi wan sani, mi o taki wan sani tide, brada sisa. A no dape na en vaste oso. No, no. Want te yu leki libisma, te a konfo fu yu e bari tapu kon na yu. Toch? A mu opo fu en posu. Dan now di a mu opo na en posu, a teki yu now na en posu. Ma te yu no de moro, te a buba fu yu no de moro, a e go na en presi baka. Pe a sabi de, no wan sma no sabi. So te wi e prakseri, ai, wi e go a pranasi toch, mi o gi wan tori. Wi e go a pranasi. Pranasi na en posu. True. Ma un denki dati dape na a posu, a trutru posu fu en. No. A no dape. Yu denki taki ala ten a dape? No. Srefsrefi. Yu sabi taki konfo abi den eigi pranasi? Un sabi taki konfo abi den eigi, na wan dorpu pe alamala dape de? Un sabi dati? Pe den alamala e tan. Boi, brada nanga sisa, sani de, sani de. Son sani de, ma son sani no de. Ma a geestelijke wereld disi. Efu wi leki libisma, want wi e prakseri un na, un libisma e prakseri taki un na moro bigi sani tapu a grontapu. Un tranga. Wi e kiri kaw, wi e kiri agu, wi e kiri fowru, wi e kiri tigri, wi e kiri olifant, wi e kiri, un na moro bigi. So san ede te wi e denki dati? Te wi abi wan gon na un anu, dan un prakseri wi e bigi. Te wi abi wan konfo na un tapu, dan un prakseri wi e bigi. No. Un libisma tapu grontapu na noti. Noti, noti. Wan konfo abi dus opo en mofo now taki un alamala e dede. Kaw ya. A kon opo en mofo, a buba, kon now taki wi e dede. A kon taki wan sani, a buba fi yu a e kanti kon kiyaw, a yorka fi yu e mopo gwe. Ma sonten, sonten wi e prakseri un bigi, sonten, sonten wi e prakseri wi e taki sani nanga un, wi e denki un sabi sani. Un no sabi geen mumumu. Un no sabi. Un no sabi noti, wi e denki, wi libisma e denki un sabi sani. Te wan tutu sani mus sabi, pe wi e hangi wi, pe wi e waka go. A no konfo. A no konfo. Yu o taigi mi taki yu o lon go a kerki, taki kerki o. Efu Jezus of a Bijbel ben so makti, san no man meki libisma kon a gron, te wan sma e suku fu dede taki: "Ik ben de Bijbel, ik." Yere, te wan leisi sma e go a kerki, den go a at'oso taki den go begi gi sma, wan sma siki, den o suku meki a sma kon, den begi, begi, tamara sma dede, baw. Ei, so sma. Kerki sma o libi sma nanga grap, yara. Un tan o Bijbel, hori Bijbel unu anu, go, hori Bijbel. Hey, gewoon mensen. Mensen, tide a ben a program Akomfo na wi sani, un lang, un taki tu, san ten, san. Mensen, mensen, odi, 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 grantangi fu teki a ten, ala sma tapu YouTube, Facebook. Di mi no leisi ala den san mi no man leisi, san mi no si. Ma mi e taki un grantangi, den sma tapu YouTube, Radio Guya Konfo, anga ala presi, mi e bari un odi tapu a switi sonde dei. Unu san e bribi tapu konfo, un tan bribi tapu konfo. No meki sma manipuleri unu, no meki sma seki unu. Un seki den, moi hebi. Te den waka kon tapu teki. Hei, mi go, chama, koto, ma, yamata. Go a kerki, meki kerki bari konfo kon, kon. Taki den kan kari wan kromanti kon, da kromanti e bigin taki tongo. Aksi den, den man du a sani dati. No. Den go taki, mi a wan, elk geval. Hey, mensen, luku no, a grontapu switi. Wi libisma moeilijk. Wi libisma nanga probleem tumsi, un ede law. Maar elk geval, mensen, un hori unsrefi, abi wan switi neti go doro en Nana Tata e luku unu, èn den konfo e luku unu. Èn mi o taigi brada nanga sisa, ala spotu. Bribi tapu yusrefi. Si san yu e si. Yere san yu no man si. Si, yere kon taki en so. Si na bribi den man e taki, ma mi e taki bribi na si tu. Èn bribi na si, èn si na bribi, èn san yu no man si na bribi tu. Verstaan? Èn yu mus sabi, yu a wan, yu na pikin fu a Nana Tata. Yu na pikin fu a den konfo fu yu. A so, lobi yusrefi, èn gi tangi, no kosi sama, no taki sani nanga yu mofo. No diki olo gi sama. Te yu du dati, dan yu ati krin. Èn puru negativiteit tapu yu. No kari negativiteit kon na yu tapu. No, no, no. Want anders na soso negativiteit e kon. Èn dan yu e libi wan fasi san sonten yu e prakseri a sama du yu. Ma a no sama du yu, a yu du yusrefi, bika yu abi te veel negativiteit in yu. Èn dati no bun. Brada nanga sisa, mi wani taki wan switi, switi. Gi mi, mi wani gi un tangi, èn taigi un grantangi, tapu a dei disi un kon arki a program Akomfo Wi Sani. Èn mi e gi un grani, mi e gi den konfo fu grani, èn mi e bari odi, èn mi e taki odi. Odi, odi, odi!